Siyaphuhlisa siphethe inguqu siyalima sigweba indlala. Botani mawethu namkelekile kwiindaba zika Dr. Da. Ziyazinwenwela nakwezinye indawo iinkqubo zika Dr. Da zokuphuhlisa uqoqosho olubandakanya lonke uluntu lwase-Eastern Cape. Sithetha nje sele liqela amafama axhamlayo kwiinzame zikarhulumente wephondo zokonyusa umgangatho woshishino lwamafama. Ndinombulelo ngedepartment kakhulu ngorhulumente esinawo. Unenkathalo ngumntu. Ndihleli nje unyaka wamnye ndafumana amathokazi ayi-15 e-beef master ehamba nenkunzi yawo. Ezo nkomo zifikile zenza umahluko omkhulu nasekuphuculeni umhlambi wam wenkomo. Ndatsho nam ndaqonda uba yeyi mandifamishe nge-beef master ngenxa uba ndibone into eziyenzilo yapha kum. Ndinombulelo kwidepartment, alikho elinye igama elingaphezu kombulelo. Ngoku ndithe sajonge leyo kwathiwa uba umacingwane nalo ucingo lufika. Ifama yam ngoku indlela entle ngayo, abasebenzi bam babhizi. Ndathi ndisajonge leyo kwathiwa ufika abantu bephiko, bendisokola ngamanzi. Bendisokola ngofika inkomo zilila zikuleqe zifuna amanzi inkomo. Phambi uba yikhona yophukile hayi, kodwa ke namhlanje ngoku zingangxasa wapheli ngenxa yale sola. I'm so grateful. Njengokuba sikwiiholide zokuphela konyaka nabantu belungiselela ukhenketho lweeholide zehlobo, uDr. Da uyabakhuthaza ukuba bakhe baqwalasela amaziko ezolimo okhenketho ase-Eastern Cape, iindawo zolonwabo nezitsala umdla ezinokutyelelwa ngabakhenkethi ngeli xesha ziquka amaziko awaziwa njenge-farm yards. Enye yezi ndawo yi-Homely Farm Yard eseKragagama eBhayi. Apha abakhenkethi bafumana ixesha elaneleyo lokubuka batyise nezilwanyana. Le ndawo nelungele bonke abantu ukusuka kwabadala ukuya kwabaselula ineentlobo ngeentlobo zezilwanyana ezitsala umdla. Umninifama uthi abantu abakhe beza apha baquqa bebuyelela kweli ziko. It's a lovely family outing. It's an entertainment for both young and old. They feed the animals, they pay a minimum fee to come onto the farm. We have tractor rides, horse rides, a lovely play area, and delicious eats and drinks from the tea garden. Nowadays, abantwana, especially for abantwana, they exposed to the animals, the real one. They only see them on TV, on phones and whatnot. So now, at least now, they are exposed to it. It's the smile on my child's face when we bring him here. He enjoys the animals and feeding them, and the swims and all the activities here. It's very good for everyone. Okay. Very relaxing. It takes you back to childhood memories. Ishishini lakucentane ubusi bemveli Agricultural Cooperative elifuya inyosi livelise ubusi lithe gqolo ukuxhamla kwintsebenziswano nakinkxaso yesebe lophuhliso lwezolimo namaphandle ase-Eastern Cape. uDr. Da yonke le nqulequ zinzame zikarhulumente zokuzinzisa uphuhliso nokugxotha ikateziko kweli phondo. Unkosikazi Noloyiso Mafanya nongunobhala weli qumrhu unababanzi ngendlela elisebe elithe lafaka ngayo isandla kulo msebenzi wabo. Ndinentsebenziswano ke ne-Department of Agriculture. Iyasincedisa kakhulu kuba iyasincedisa noba amagosa afikile nabo umuntu akaphethanga nto. La support umuntu bazokucebisa yenye into abasincedisa kuyo abapheli eprojectini yethu. Bayasivizithela njalo iveki gosa liyafika liyasivizithela. Sasinengxaki ngo-2019 yebhuki ye-container yethu eyawayo. Sancediswa nguDr. Da yayiwile. Kwahlala inyanga ziyi-3 ngoku uDr. Da ezama into bamayivuke. Ayivuki akho crane ikwazi uyivusa kwacaba icrane ke ngokusuka eEast London thina siziba nayo la mali. So wasincedisa kuDr. Da yade yavuka icontainer. Xa siziqukumbela ezindaba sothulela umnqwazi amafama ase-Eastern Cape ngezimungumenye nezibiliboco zale Krismesi, ukuqala kwezixhelwayo
ukuya kutsho kwiziqhamo nemifuno. Siligqiza likaDr Das ninqwenelela iKrisimesi nonyaka omtsha oyokozela amathamsanqa. Ndinithanda nonke emakhaya.